Y 9 o fis Mawrth 2015. 29 o Fawrth 2019. 29th of March achan. Yeah. Brexit wedi digwydd o'r diwedd. Iesu. Mae'r siopa wedi cael a'r prisiau wedi codi. Ond sut mae'r prisie'n codi os yw'r siopau wedi cael? Ni chawn ni fynd ar holidays, mae'r drws di gael am byth. Just ewch ar wefan Ryanair, mae miloedd mas bob dydd. Codi'r angor hwylio i ffwrdd. Nôl i'r gymanwlad hen ffrindiau i gwrdd. Ond o'ch weld yr Union Jack. Cofiwch bod y byd i gyd yn meddwl bo' chi'n twats. Dim mwy o bobl draw i ddwyn ein jobs and benefits. Sut mae dwy'n benefits a jobs ti'n siarad shit? Llai o gash i Ewrop, mwy o gash i'r NHS. Ond beth am y doctoried o Japan a Bangladesh? All borio scones rownd y byd. Dim mwy o hijabs i weld ar y stryd. Ond ma' na broblem gyda'ch plan. Dwi methu gweld y scones yn shiftio'n Pakistan. Ac mae'r diwrnod wedi dod. Fuck all di newid, bullshit siŵr o fod. Ambell statistic ar y sgrin. A ffeithiau diddorol am yr economi. Esi dwi bod hwn.